A Sicilia è a cchiù granni ìsula dô mari Mediterraniu. A nord c'è u mari Tirrenu, a sud u Canali di Sicilia e a est u mari Ioniu. Fannu parti dâ Sicilia l'arcipèlagu di l'ìsuli Eoli, l'arcipèlagu di l'ìsuli Egadi, l'arcipèlagu di l'ìsuli Pelaggi, Ustica e Pantelleria. A capitali è Palermu, àutri capuluoghi di pruvincia sunu Agrigentu, Caltanissetta, Catania, Enna, Missina, Ragusa, Siracusa e Trapani. Ntâ Sicilia si trova l'Etna, ca è vulcanu attivu. Ê so pedi c'è a chiana di Catania. U terrenu è resu particularmenti fèrtili grazzi â cìnniri vulcànica. Si pruduciunu aranci russi. Àutri prodotti dâ terra sunu ciriali, urtaggi, agrumi e racina. Si pruduci n'òttimu vinu. A mari si piscunu tonni, pisci spada, sardi e masculini. L'industrii sunu chiddi meccànichi, elettrònichi, chiddi di raffinazioni dô pitroliu e chiddi alimentari. U turismu è ottimamenti sviluppatu in tanti zoni dâ Sicilia, comu Taurmina, Siracusa, Agrigentu e Palermu.